وبركاونا من الهضرة الزيادة والهضره les mensonges وكاع صوالح pour toucher une personne. الناس il faut qu'ils s'arrêtent 2 minutes, hein. On m'a rendu moi alors que ça fait 5 ans que je parle des terrains. On m'a dit لازم je devais rester apparemment à Sidi Moussa 24 heures sur 24 ونعس في كاع les terrains تاع الجزائر. هذه الناس لازم يحشموا على رواحهم ويحترموا نفسهم parce qu'à un moment donné ما تغلطش الراي العام. C'est des bêtises qu'on raconte, mais هادو الناس ils peuvent pas être sur des plateaux هضروا juste pour casser quelqu'un ou ربي يهديهم, vraiment ربي يهديهم. C'est malheureux de voir, on est parti au Sénégal, on a rencontré des gens alors qu'ils sont champions d'Afrique, alors qu'ils ont des gens, tout l'ensemble, l'écosystème du football sénégalais, des joueurs, l'entraîneur, l'encadrement, la fédération, الصحفيين كاع في المستوى. Vous pouvez dire à tous les gens qui étaient avec nous, كلهم في المستوى. Et ils tirent tous dans le même sens. حنايا c'est très grave ce qui se passe ici.